Alhamdulillah di wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa la hawla wa la quwata illa billahi wa ba'du Alhamdulillah di pagi hari ini kita bisa melanjutkan kajian kita masih membahas tentang sirah a'lamil huda maka pagi hari ini kita akan berkisah seorang tabi'in bahkan termasuk kibar at-tabiin abu muslim al-khaulani siapa abu muslim al-khaulani Namanya bukan Abu Muslim Al-Khawlani Tetapi Abdullah Ibn Thuab Abdullah Ibn Thuab Abdullah Ibn Thuab Dia adalah berasal dari negeri yang sangat diberkahi Negeri Yaman karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda Allahumma ataupun al-ilmu yamani wal barakatu yamaniyan ilmu itu ada di Yaman dan keberkahan itu ada di Yaman dan banyak para sahabat yang diutus di Yaman Salah satunya Ali radhiyallahu an. Dia sebenarnya masuk Islam ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam hidup. Akan tetapi karena ada sebuah hal yang dia tidak bisa menemui Nabi sallallahu alaihi wasallam sehingga dia tidak dikatakan sahabat Nabi. Karena tidak berjumpa Sementara definisi sahabat itu man laqiyan nabiy sallallahu alaihi wasallam mu'minan bihi wa mata al islam walau takhallalatir riddah kata Imam Ibn Hajar di dalam kitabnya sahabat adalah orang yang berjumpa dengan Rasulullah Kemudian beriman dengan Rasulullah dan mati di atas agama Rasulullah. Walaupun sempat murtad kemudian kembali ke Islam. Karena ada sahabat yang kemudian murtad. Tapi kemudian masuk Islam lagi, balik lagi. Maka itu masih dianggap sahabat. Kata Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah dalam kitab Nukhbah. Lah ada sebuah karamah yang diberikan Allah Subhanahu wa taala kepada Abu Muslim Al-Khawlani. Karamah yang menakjubkan. Jadi di Yaman itu ada nabi palsu. Di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam selain Musailamah Al-Kadzab, bukan. Sama-sama dari Yaman, Musailamah Al-Kadzab juga dari Yaman, Yaman. Tapi ini yang Nabi palsu namanya Al Aswad Al Ansi. Bukan Ustaz Aswad ya. Al Aswad Al Ansi. Jadi Al Aswad Al Ansi ini ngaku Nabi. Dipanggilah Abu Muslim Al Khawlani dan ditangkap oleh para pengikutnya. Kemudian dihadapkan kepada Abu Al-Aswad Al-Ansi ini Kemudian dia katakan atashhadu anni Rasulullah. Maukah kau bersaksi saya ini utusan Allah? Kata Al Aswad ini. Abu Muslim Al Khawlani pula-pula enggak dengar. Ha? Apa? Ha? Ha oh, gitu. pernah enggak dengar? Atashhadu anni Nabi Allah. Apakah kau bersaksi mau bersaksi saya Nabi Allah? Ha, apa itu? Ha? <laughs> kau pernah enggak dengar? Budak. Ya marahlah al aswad al ansi ini akhirnya kemudian dia meminta agar pengikutnya mengumpulkan kayu bakar sebanyak banyaknya dikumpulkan tu kayu bakar itu setelah kemudian terkumpul kayu bakar dibakar kayu itu menggunung apinya maka Abu Muslim kemudian dilempar ke dalam api itu persis seperti kisahnya Ibrahim Ketika Namrud kemudian marah gara-gara Ibrahim menghancurkan Tuhan-Tuhannya, apa yang terjadi? Namrud membakar Ibrahim. Apa yang dialami Abu Muslim... Al-Khalani itu persis seperti Nabi Ibrahim. Dimasukkan ke dalam api. Subhanallah. La yadhurruhu syai'un. Api itu tidak memadaratkan Abu Muslim sedikit. Persis seperti Allah mengatakan kepada Ibrahim. Kul ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Katakan ya api dinginlah selamatkan nabimu Ibrahim. Lah ketika kemudian Abu Muslim dimasukkan ke dalam api ini bukan sulap, bukan sihir, ini karamah. Karena keanehan di dunia ini ada tiga. Pertama mukjizat yang diberikan kepada para nabi dan rasul yang kedua karamah diberikan kepada awliya Allah Dan juga sihir yang diberikan kepada para dukun paranormal, para bomo dan yang sejenisnya Jadi Abu Muslim Al-Khawlani akhirnya ketika selamat dari api itu Al-Aswad Al-Ansi ketakutan Kenapa? Dia sendiri belum tentu hidup kalau masuk api itu Padahal dia seorang Nabi, ngaku Nabi Jangan-jangan kalau dia masuk kosong kan gitu. Lebih palsu. Ketakutan tuh. Karena ketakutan bukan hanya ketakutan kepada Abu Muslim. Tapi khawatir Abu Muslim mempengaruhi pengikutnya. Akhirnya kemudian dia pun diusir dari Yaman. Maka akhirnya kemudian keluarlah Abu Muslim Al-Khawlani ini menuju Madinah. Maksudnya ingin berjumpa dengan Nabi. Tetapi ketika kemudian dia ingin berjumpa dengan Rasulullah, Allah takdirkan dalam perjalanan belum sampai Madinah Rasul meninggal. Karena perjalanan dari Yaman ke Madinah cukup jauh dan jalan kaki. Rupanya Rasul meninggal dunia. Sehingga ketika sampai di Madinah Rasul sudah tidak ada. Ya. Tetapi ketika itu dia berjumpa dengan Umar ibn Khattab. Dan ketika itu pemerintahan di tangan Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Berjumpalah dia dengan Umar bin Khattab radhiyallahu an. Kemudian dia apa namanya setelah berjumpa dengan Umar Umar itu seorang muhaddats, seorang muhaddas. Punya firasat kuat muhaddas itu. Makanya Rasul mengatakan kalau ada nabi sepeninggalku Umar lah orangnya. Karena Umar itu punya firasat yang sangat tajam. Lah ketika ditanya, saya mendengar bahwa ada di Yaman. Ya ketika ditanya siapa namamu? Nama saya Abdullah ibn Thuwab. Dia tidak kenalan dengan kunyahnya karena yang sampai di kota Madinah itu kunyahnya. Sama dengan saya Abu Hurairah, enggak tahu orang itu nama saya aslinya siapa gitu ya. Jadi yang dikenal karomah yang sampai kepada sahabat Rasul yang ada di Madinah termasuk kepada telinga Umar dan Abu Bakar itu namanya Abu Muslim Al-Khawlani. Jadi ketika terjadi pembakaran itu menyebar beritanya. Ada orang sakti gitu ya. Dan itulah wali Allah. Kenapa? Karena dia adalah tabi'in Jalil Makanya Imam Syafi'i rahimahullah ta'ala menukilkan perkataan Imam Lais ibn Sa'ad. Iza ra'ayta rajula tatiru fil hawa wa tamshi alal ma' Kalau engkau melihat seorang laki-laki yang berpenampilan agama kok bisa terbang. Kemudian berjalan di air. Fangdur ila amalihi. Lihat amalannya. In al qur'ana wa sunnah fahuwa waliullah. Kalau memang amalnya sesuai dengan Al-Quran dan Sunnah, maka dia wali Allah. Wa ilm yakin fa inna huwaliu syaitan. Kalau tidak, maka itu wali syaitan. Berarti itu sihir. Ya. Jadi keanehan Abu Muslim al khaulani ini menyebar di tengah-tengah para sahabat, termasuk Umar bin Khattab. Jadi ketika Abu Muslim sampai saja di Madinah, dia kenalan dengan Umar. Siapa namamu? Kata Abu Muslim Al Khawlani nama saya Abdullah ibn Suab. Kemudian kata Umar bin Khattab saya mendengar di Yaman ada seorang Muslim diberikan karamah. Dimasukkan ke dalam api oleh Nabi palsu Al Aswad Al Ansi tapi tidak terbakar sedikit pun. Ahwa ant? Apakah yang dimaksud dia itu kamu? Maka terpaksa dia mengaku di hadapan Umar dan mengatakan, "Na'am, ana Abu Muslim Khaulani. Bahagia Umar ini langsung meluknya kemudian menangis. Di bawahnya dia ke Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an dan dikatakan inilah Abu Muslim al Khaulani ya Abu Bakri. Demi Allah, aku bersyukur kepada Allah subhanahu wa taala sebelum aku wafat Allah pertemukan aku dengan dia. Karena beritanya sangat masyur ketika itu. Masyurul muslimin yang dimuliakan dari situlah akhirnya dia pun hijrah dari Madinah menuju Syam. Tanahnya para nabi, tanahnya para rasul, tanahnya para sahabat rasul, tanahnya terlahir para ulama-ulama dunia dan kitab-kitab dunia. Tanah Syam yang Allah, yang Nabi SAW sabdakan Allahumma barik li syaminah. Allahumma barik li Syamina, Allahumma barik li Syamina, Allahumma barik li amanina Ya Allah berkahi negeri Syam, berkahi negeri Syam, berkahi negeri Syam dan berkahi negeri Yaman. Dia berasal dari negeri yang diberkahi, hijrah ke negeri yang diberkahi. Dua-duanya berkah. Maka dia tinggal di Syam dan dia pun berjihad dan dia lebih banyak jihadnya. Kemudian juga dia orangnya zuhud, wara, ahli ibadah, ahli zikir, ahli puasa dan sangat dihormati termasuk mukri us mukri udimaski ataupun mukri usham orang yang mengajarkan Al Quran di Damaskus di Syam. Masyur al Muslimin yang dimuliakan Allah Azza Wajalla. Dia berguru kepada Umar ibn khattab kepada Abu Ubaidah ibnul Jarrah dan dua-duanya adalah satu di antara sahabat dari sepuluh sahabat yang dijanjikan masuk surga Umar dan Abu Ubaidah. Kemudian Muad bin Jabal orang yang paling pakar halal dan haram. Kemudian Ubadah bin Samit pakarnya Quran. Kemudian Auf bin Malik dan Abu Dar al Ghifari. Ini guru-gurunya. Makanya kalau guru-gurunya sekelas Umar, Abu Ubaidah, Muad Ubadah bin Samit Abu bin Malik, Abi, Abi al-Ghifari, ya tentu jadi oranglah kan gitu ya. Jadi sudah orang, jadi orang lagi gitu ya. Artinya lebih mulia lagi. Kemudian di antara murid-muridnya adalah Abu Idris al-Khawlani. Kemudian Ata al-Khurasani. Kemudian Syarah bil Ibn Muslim kemudian Atiyah Ibn Qais termasuk Abu Kilabah ini kisah Abu Kilabah nanti menarik kisah Abu Kilabah nanti kita ceritakan sangat menarik Abu Kilabah Al-Jarmi Muhammad Ibn Ziyad Al-Hani Umar Ibn Hani Al-Ambasi Yunus Ibn Masirah dan Makhul dan yang lainnya Taib sebelum kita masuk ke kisah beliau saya ingin sebutkan beberapa pujian para ulama Berkata Yahya ibn Ma'in, Abu Muslim Al-Khawlani thiqah. Abu Muslim Al-Khawlani orangnya Sika Kemudian Imam Bukhari mengatakan qari'u ahli Syam. Dia adalah qari'nya penduduk Syam, pakarnya Al-Qur'an dari penduduk Syam karena dia yang mengajarkan Qur'an di Syam. Begitulah yang dikatakan oleh Imam Bukhari dan juga Imam Ibnu Abi Hatim. Kemudian juga Abdul Jabbar Muhammad Al Khawlani mengatakan adrokal jahiliyah, wakain min al afadil al akhyar. Rawaan hujamaatun min ashabi Rasulillah Sallallahu Alaihi Wasallam kana fadilan day daynan warian. Dia mendapati zaman jahiliyah. Artinya dia berjumpa dengan dengan tiga Tiga manusia, sahabat-sahabat besar, sahabat-sahabat kecil, tabiin-tabiin besar. Jadi dia melihat kondisi perubahan dari satu ke ke apa namanya keadaan berikutnya. Dan dia termasuk orang yang paling mulia. Sekelompok para sahabat juga meriwayatkan dari dia. Dan dia orang yang sangat mulia, beragama dan warak. Dan Imam Malik ibn Dinar mengatakan hadza hakimun hadil ummah, bahkan dia kodinya hakimnya umat ini. Kemudian Al Ajala mengatakan syami tabi'i siqatun min kibari tabi'in wa ubbadih. Dia Syami seorang Syam walaupun seorang Yaman tetapi karena dia tinggal di Syam jadi Syami. Kayak saya orang Jawa Barat tinggal di Batam Al-Batami gitu. Seorang tabi'in thiqah Termasuk kibarut tabiin dan ahli ibadah mereka, dan yang terakhir Ibn Hajar al Asqalani mengatakan Abu Muslim al Khawlani az Zahidu Siqatun 'Abid radhiyallahu an. Abu Muslim al Khawlani orangnya zuhud, siqah dan ahli ibadah. Toin. Mahirul Muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Abu Muslim al Khawlani ini. Dikenal orangnya suka puasa. Suka puasa Dawud. Selalu puasa. Bahkan dalam posisi sedang berjihad puasa dia. Dalam posisi sedang panas-panasnya cuaca. Karena kita tahu cuaca di sana kan berbeda dengan sini. Terik-teriknya matahari dan sedang berjihad. Dia tetap puasa. Mengamalkan hadis Nabi SAW. Man sama yauman fi sabilillah ba'adallahu bainahu wa bainan nari sab'ina kharifan barang siapa yang berpuasa di jalan Allah satu hari saja ada yang mentafsirkan bahwa hadis ini dibawa kepada orang yang berpuasa sambil jihad seperti yang dilakukan Abu Muslim Al-Khawlani barang siapa yang satu hari berpuasa sambil jihad fi sabilillah ya kan Ba'adallahu bainahu wa bainan nar sab'ina kharifa maka wajahnya akan dijauhkan dari api neraka 70 tahun. Ada juga yang mengatakan fi sabilillah di sini adalah niat yang tulus, yang ikhlas betul-betul karena Allah Subhanahu wa taala. Tapi itulah sebagianlah mengatakan bahawa orang yang hadis ini maksudkan orang yang berpuasa sambil jihad. Maka Abu Muslim Al-Khawlani luar biasa. Orang tidak puasa dia puasa. karena musim panas itu susah orang puasa kalau kita enak ya kalau panas masuk rumah masih panas hidupin nase kurang panas lagi ngerendam di bak mandi kan gitu. masih panas juga nggak keluar keluar dari bak mandi gitu. jadi masih ada alternatif ini di, di peperangan kan gitu sudah panas tengok musuh gitu kan cuaca panas kemudian dihadapkan dengan dengan kilatan pedang. Subhanallah ya. Tapi Abu Muslim Al Khawlani dikenal dia ahli ahli saum ahli puasa. Dan Abu Muslim Al Khawlani juga dikenal seorang yang zuhud. Sampai-sampai zuhud waraknya itu dikenal karena dia hidup sampai zaman Khalifah Muawiyah bin Abi Sufyan. Bahkan ketika meninggalnya Abu Muslim Al Khawlani, Kemudian juga apa namanya Abu Sufyan ketika itu juga meninggal Uqbah bin Abi Sufyan saudaranya. Kemudian orang-orang mengatakan khalifah sedang terkena musibah kenapa? karena saudaranya meninggal. Apa kata Muawiyah demi Allah? 10 uh, sa apa saudariku meninggal kalaupun aku punya 10 saudara semuanya meninggal ini bukan musibah katanya. Musibah itu adalah kematian Abu Muslim Al-Khawlani. Sampai Muawiyah mengatakan seperti itu. Dikatakan musibah itu, itulah meninggalnya Abu Muslim al khawlani Makanya Nabi SAW bersabda, Mautul alim, musibatun la tujbar. Kematian seorang alim itu, musibah yang tidak pernah bisa digantikan. Kalau presiden mati, wakilnya memang sudah berharap harap itu kan. Kalau ada gubernur mati, wakilnya bersyukur karena apa? Tanpa pemilihan naik dia kan begitu. Tapi kalau ulama yang mati, siapa yang bisa gantikan dia? Tidak ada, karena ulama tidak punya wakil. Tidak ada wakil ulama itu. Ulama itu semuanya warasatul ambiyah, pewarisnya para nabi. Masyurul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu Wa Taala. Lah Abu Muslim al Khawlani ini dikenal dengan pakar solat, ahli solat. Sampai dijelaskan, ada dua orang laki-laki mencari Abu Muslim al Khawlani. Raju anna rajulaini ataya Abu Muslim. Jadi ada dua laki-laki mencari Abu Muslim. Falam yajidahu fi manzilihi. Tidak didapati di rumahnya. Fa'atayal masjid. Ni tahu Abu Muslim kebiasaan ke masjid. Dicari ke masjid. Kemudian fawajada huyarka. Rupanya dua orang itu mendapati Abu Muslim sedang ruku. Fanta wa ahsa ahaduhuma. Maka kemudian keduanya menunggu sambil melihat solatnya Abu Muslim kemudian menghitung setiap perkaatnya. Dihitung. Ditunggu selesai solatnya. Dihitung pula solatnya ini. Salah seorang di antara keduanya menghitung solatnya. Kemudian setelah dihitung Selesailah kemudian Abu Muslim solat kemudian keluar kemudian dia mengatakan Ada apa kalian di teras masjid ini kata keduanya Ya Abu Muslim kami mencarimu Saya lihat engkau solat dan kami hitung solatmu itu Anhu Salas Salasa Mi'atin Rak'atan Anhu Rak'ah Mi'atin Rak'ah Engkau ruku sampai 300 kali ruku. Ya, engkau ruku sampai tiga, dihitung rukunya. Rupanya. Jadi dihitung rukunya, engkau ruku. <coughs> engkau apa di itu karena anggapnya satu ruku satu rekaat kan gitu ya. Engkau sholat itu sampai 300 rekaat ditunggu. Kata Abu Muslim, ngapain kau tunggu sholatku? Kenapa kau tidak langsung datang? Begitu. Menunjukkan apa di ahli solat itu siang-siang itu. Bagaimana malamnya. Siang-siang sudah nampak bagaimana ibadahnya. Kemudian, Juga dijelaskan. Ada manusia dari Damaskus Menemui Abu Muslim Al-Kaulani. Dan dia sedang berperang di bumi Romawi. Kemudian, Ketika itu orang ini kehausan, karena sedang perang, itu ya, sedang kondisi memang panas sekali. Dia dilihat Abu Muslim Al Khawalani dia bawa minum, tapi tidak diminum. Jadi bawa minum, tapi tidak diminum, gitu. Ya. Maka dia pun meminta minuman itu dikasih. Ya. Kemudian setelah habis apa namanya? E, tinggal sedikit air itu kata Abu Muslim habiskan. Kemudian ditanya, "Lah kamu nanti gimana?" Maka dia mengatakan, "Tidak aku sedang puasa." Kemudian orang-orang pun mengatakan, "Mahamala ka siam wa anta musafir. Kok bisa kamu puasa sementara kau sedang safar?" Qala dia mengatakan, "Lau hadara qitalun la aftartu." wala tahiyatulahu wataqaitu Innal khaila la tajril ghayati wa hu wahanu badani kita kan belum perang musuh masih jauh katanya makasih puasa jadi kalau seandainya nanti musuh sudah dekat baru saya batalkan katanya Kabis saja ternyata tidak jadi perang kan gitu ya sudah hadap hadapan rupanya ada perdamaian lah kan itu ada gencatan senjata kan tidak tahu. Kata Abu Muslim, ya kalau memang masih lama perangnya saya akan tepur puasa. Tapi kalau sudah berhadap-hadapan, nah, jelas saya akan batalkan. Saya harus kuat badan saya. Ya, jadi lihat bagaimana usaha ke situ. Ada alternatif gitu ya. Kalau enggak jadi perang kan dia tetap puasa. Dapat amalan yang lain. Tidak jadi perang kan dapat pahala dari puasanya gitu maksudnya. Seperti itulah Abi Muslim Al Khawlani Ar rahimahullahu taala. Karena dia itu seorang yang idza du'iya ustujib. Kalau dia berdoa itu mustajab doanya. Bahkan dijelaskan oleh Abdul Malik Ibn Umair dia mengatakan kana Abu Muslim Al Khawlani idza tasqa suki. Jadi kalau dia itu meminta hujan sholat istisqa langsung dikabulkan langsung dikabulkan doanya mustajab Abu Muslim Al-Khawlani rahimahullahu ta'ala dan dia orang yang ahli sedekah ahli sholat malam dan dia ahli berzikir ahli zikir luar biasa masyurah muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala intinya bahwa Abu Muslim al Khawlani adalah seorang yang alim, zahid, abid, wari. Di antara perkataan beliau yang sangat masyur, banyak perkataan beliau yang luar biasa. Beliau mengatakan di antara perkataan Abu Muslim al Khawlani ini. Mana dia? Oh, Afwan sudah terhapus. Ya. Jadi, tidak jadi dikatakan. Intinya bahawa beliau seorang Tabi'un Jalil dan beliau meninggal di kota Syam dan beliau dikuburkan di sana. Dan Al-Hafid Abul Qasim ataupun Ibnu Asakir As menjelaskan bahawa dia wafatnya di negeri Rum. Ada yang mengatakan di negeri Rum, di negeri Romawi karena ketika itu kehidupannya adalah disibukkan dengan apa? Dengan peperangan melawan Romawi. Ya. Dan dia dipuji kematiannya oleh Muawiyah bin Abi Sufyan. Wallahu alam. Walaupun ada khilaf di mana dia dikuburkan. Tapi itu yang sangat masyur. Beliau dikuburkan di uh, Rum. Subhanakala bihamdika asyadu an la ilaha ila anta astagfiruka wa atubu Allahu ta'ala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.